fell, bled, step o no. Yes. Right? Bueno, en inglés es diferente. Free, Free, deep, Deep, feel, feel, lead, steep, steep, steep. steep, No vamos a decir steep, sky, ¿ok? Student, no, le vamos a ahorrar la E, así que digan steep, steep, breeze. breeze, Aquí no pronunciamos la E, por ejemplo, es breeze, breeze, como un viento así airecito. Agree. agree, Aquí Agree. tenemos diferentes sonidos, no sé si los notan, repitan después de mí otra vez. Free, free, deep, deep, feel, feel, bleed, bleed, steep, steep, breeze, breeze, Agree. breeze, breeze, agree. agree. Okay.